parliament rorel kan rama chuan kan du velove tia resolution passa dan pui noi thu nei na veto power nei chu Nagaland assembly le Mizoram assembly chi kan ni kai ni chuan kan nam tan kan ram tan na thaloti kan hriat awangin assembly a kan du lo thu resolution kan pass MNF kai hruai na nuaya Nagaland point an assembly nan ngai tua ve nge ya ani po du lo chiang sa tur khan ni ya ani point article 371A kan ne ya article 371A ya assembly thu nei na kan nei angin he forest conservation amendment act 2023 hi kan du lo ve tin du lo na resolution Nagaland assembly point an pasa kay ni Mizoram assembly point kan pasa ni mithiam in ti then khat ten ni sana te po post then khat le article hial te po ka muwa kan tribal state ve tho Manipur te point an sel lawa thatnan ria a Tripura te point danan tum lo Meghalaya te point danan tum lo lo ti mai te om Meghalaya Tripura Manipur Assam Arunachal Pradesh Sikkim Tivel hian article 371A le article 371G Nagaland le Mizoramin independent suala kan ho tu tanan sual chu ang hi an nei velo du lo ve thei pon ni lo india dan pui thu nei da pakhat ma pelo Tripura thu nei na pakhat ma nei lo Manipur thu nei na pakhat ma nei lo Assam thu nei na pakhat ma nei lo Meghalaya thu nei na pakhat ma nei lo Sikkim thu nei na pakhat man nei velo Arunachal Pradesh poram ribulan ni ai effect na saturan ni ma se tik pon ti ve thelo achan chu dan puin doya parliament dan ron siam to sa do dal theina thu nei nan nei velo Mizoram le Nagaland chin kan ni chu Mizoram le Nagaland chuan MNF kan sarkar lai chuan kan du lo na resolution kan siam ve Reilo teset PM sarkara zirchian na le mi pui ron namo chutiang engma po lovin chu dan sakei an chief minister poina dan sakei ti ngei chu assembly cabinet an pasa assembly anon chop chua ka pas turin mani lok kum nikal tha a soi nom thiam dan sakei ti le Mizoral rai thina tur ang hiala chuatu khan a soi moi chop le vela thodik fam kim lo te po soi chuan wala ni ngai tua wang ula engat nge sang ni som ni pathuma du lo kha sang ni som ni panga adu le si kan ti chuan a phena chana omang